Hello ladies and gentlemen, my men and women, lasses and lads, boys and girls, all my students around the globe. How you guys doing? Everything is okay with you guys? Well, it's your instructor, Mr. Willy from Willy, Ethiopia, ladies and gentlemen. And today I have a very particular program for you guys. And today we're going to talk about some spoken English conversation skill. And I'm really going to present it in a very technical and simple manner. I hope you're going to get a lot more out of my lesson. I don't want you to go anywhere from the beginning till then. I want you to watch the video. Here we go. Willy Language and Computer Training Center, the best language academy in Ethiopia. Alright, እንግዲህ ተማሪዎች በየትኛውም ዓለም ላይ ያላችሁ የኔ ዊሊ ኢትዮጵያ ቻናል የምትከታተሉ እንግዲህ ዛሬ ደግሞ ለእናንተ ይዤላችሁ የመጣሁት ቀለል ያለ እንግሊዝኛ ቋንቋ ትምህርት ነው። አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ነባሮች ደግሞ ሼር እንድታደርጉት ከወደዳችሁ ደግሞ ላይክ የሚለውን በተን እየተጫናችሁ እንድታልፉ ጋብዛችኋለሁ። በቀጥታ ወደ ዛሬው ትምህርት ሄድ እንግዲህ WH7 የሚባል ነገር አለ። ስለ WH7 ነው የምናወራው። እነዚህ ሰባት ናቸው። ቤዚካሊ 15 16 ተለጥጠው እየሰፉ የሚሄዱ ነገሮች ናቸው። ነገር ግን ኢምፖርታንት ያሰሩናል ያስወሩናል በየማስባቸውን ሰባቱ what, when, where, who, why, how and how many እንመርጫለሁ ለዛሬ WH7 ምክንያቱም እነዚህ ሰባቱ የማንኛውንም አይነት ጥያቄዎች ምላሽ እንድናገኝበት የሚረዱ ናቸው። ማብራሪያ እንድናገኝ ስለ አንድ ነገር የሚያግዙ ናቸው ማለት ነውና በነገራችን ላይ የ8 ሳምንታት የእንግሊዝኛ ቋንቋ ነፃ የፍሪ ቶክ ኮንቨርሴሽን ስኪል ነው ውስጣችሁ ያለው እንግሊዝኛ እንዴት ሊወጣ ይችላል ምን አይነት ቴክኒኮችን እንጠቀም በሚል እንግዲህ በርካታ ተማሪዎችን እያስተማርኩኝ ነው። እንግዲህ ጀምሬያለሁኝ በ3 ፈረቃ ጠዋት 4 ሰዓት ላይ 5 ሰዓት ተኩልና ከሰዓት 8 ሰዓት ጀምሮ ለበርካታ ተማሪዎች ይሄን ስልጠና እንግዲህ እየሰጠሁ ነው ያለሁት ማለት ነው። ሁለት ቅዳሜዎችን በተከታታይ አድርገናል። እንግዲህ ብዙ ተማሪዎችን ከተለያየ ዳይሜንሽን አግኝቻለሁኝ። ኢንጂነርስ፣ የተለያየ መንግስት ስራ ኃላፊነት ላይ ያሉ፣ በኮሌጅና ዩኒቨርሲቲ ውስጥ ያሉ፣ ከውጭ ሀገር ሁሉ ወደ ኢትዮጵያ የመጡ ለረፍት ያሉ ሰዎችን እግረ መንገድ በዚህ ፕሮግራም ላይ አግኝቻለሁ። ከበርካታ ሰዎች ጋር የተገናኘሁበት አጋጣሚ ነው። እንግዲህ ብዙዎቹን ታዲያ ይሄን ንግግር ልምምድ ሳሰራ ይሄ WH7ን እንደ አንድ ቴክኒክ ተጠቀመው የነበረ ነገር ነው። በጣም የብዙ ሰው ንግግር ላይ ያየሁት ድክመት ምንድነው? ቆሞ ኮንቨርሴሽን በመናረግበት ሰዓት ላይ እንግሊዝኛ ባጭሩ ቁርጥ እየተደረገ ይሄድና እንግሊዝኛ የመናገር ክህሎት የለኝም ብለን ራሳችን እንድናምን የሚያስገድዱ ነገሮች ይመጣሉ። What's your name? David. Where do you live? Saris. How old are you? 25. Are you married? Single. What do you do? Businessman. ቁርጥ ስለዚህ እንግሊዝኛ ሳይሆን የተናገረው ይሄ ቦዲ ላንጉዌጅ ከማን ሆነ እኮ አይተናስም። You wanna go? You wanna sit? Are you happy? Are you sad? You want to eat? You want to drink? በቃ body language ስለዚህ ቋንቋ to that extent ነው ሆኖ ስለዚህ ምንድነው እነዚህ ቴክኒኮች እንዴት ቋንቋችንን ሰፋ አድርገን በንግግር ለምን ልናደርግ እንደምንችል የሚረዱ ሲስተሞች ናቸው ማለት ነው። የመጀመሪያው እንግዲህ what's your name WH ናቸው። እንግዲህ what's your name በየተነስቼ በጠይቅ አሁን ሰውየው ምላሽ ሲሰጠኝ ዴቪድ የሚባል ሰው my name is David my name is ቨርቡን ኮምፕሊመንቱን ሁሉ ነገር ተጠቅመዋል። what's your name? my name is David ስንፈልግ ደግሞ my name is David ይቀርና I am David ልንል እንችላለን። ስንፈልግ ደግሞ well everybody calls me Pom but my name is David ብሎ ሊናገረው ይችላል። ሰዎች ሁሉ ፖም ብለው ይጠሩኛል ነገር ግን ስሜ ዳዊት ይባላል እያለ ሲናገር ነው። when ጋር ደግሞ ስንመጣ when were you born መቼ ነበር የተወለድከው ስንል 1990 ብለን ከቆመጥ ነው አሁንም የቋንቋ ፕራክቲስ አልሆን ይለናል። በቃ ተግባብተናል በሚል መንፈስ ጣል ስለዚህ ላንጉዌጅ ፕራክቲስ ነው። ነገ አንድ ቃል አንስተን ለጥጠን ለማውራት ጭንቅ ውስጥ የሚከቱ እነዚህ ናቸው። when were you born ሲባል I was born I am born anelem because we were born years ago adelam. So when were you born? I was born in 1990 ብሎ ቢናገር አንድ ሰው በ1990 I was born in 1990 ሲል 1990 ነው እንግዲህ 1990 ሲሆን የመጀመሪያው 1990 ደግሞ 90 አየር ላይ ይቀራል። So I was born in 1990 ይለናል። በ1990 ነው የተወለድኩት። ወይ ደግሞ የቋንቋ ፕራክቲስ እንዲሆነን I was born 3 decades ago ሊል ይችላል። 3 decades ago ብለን ስንናገር 3 decades ምን ማለት ነው? 10 ዓመት በእንግሊዝኛ በነገር አንድ ዓመት year ነው የሚባለው አይደለም። 7 ቀን week እንለዋለን። 30 ቀንን month እንለዋለን። አንድ ዓመትን 1 yearን ወይም 365 daysን year እንለዋለን። 10 ዓመትን ደግሞ decade ይባላል። ስለዚህ 100 ዓመትን century ነው የምንለው። 1000 ዓመትን ሚሊኒየም ነው የምንለው አይደለም። ልክ እንደዛው 10 ዓመትን decade ይሉታል። ስለዚህ for how many years have you worked in this company ሲባል I've worked in this company for a decade ብሎ አንድ ሰው ከተናገረ I've worked here for a decade ለ10 ዓመታት a decade ሰርቻለሁ ሲል for 10 years ማለት ነውና when were you born ስሉት I was born in 1990 በማለት ፋንታ I was born
3 decades ago ካለን አንድ ሰው ከ3 ዲኬድ በፊት ነው የተወለድኩት ማለት 10 ከ30 በፊት ተወልጃለሁ ነው when did you complete high school ስትሉት I completed high school a decade ago ካለን high school ያጠናቀቅኩት ከአንድ ዲኬድ በፊት ነው which is 10 years ago ማለት ነው ስለዚህ ልክ በዚህ መልኩ እንግሊዝኛ ቋንቋ ኤክስፕረስ ይደረግ እንመለከታለን ማለት ነው ሶስተኛ where በመትለዋ where do you live ብለን ስጠይቀው አንድ ሰው where do you live ስንለው I live in a shanty village called Romba ይለናል I live in a shanty village called Romba እንግዲህ የምኖረው ሻንቲ በሆነች ቪሌጅ አንዲት መንደር አለች የድሮ መንደር ማለት ነው ቆየች ከ150 ዓመት በፊት ተቆረቆረች እንደምለው ነው I live in a shanty village called Romba ተብሎ በሚጠራ ኦልድ ቪሌጅ ውስጥ እኖራለሁ ይያለ ሲናገር ነው እንግዲህ ተመልከቱት አራተኛው who ይላል እንግዲህ ቃላችን who በሚለው ጥያቄ ለመጠየቅ እንሞክር who do you resemble ስንለው who do you resemble ማለት መልክ መመሳሰል ነው አይደለም ወይ ደግሞ who do you resemble በማለት ፋንታ who do you look like ማለት ይችላል who do you look like መልክ ማንን ይመስላል who do you resemble ማንን ትመስላለህ ስንል ሰዎች I resemble my dad ብለን ቆርጠን አሁንም አንላገር ማማም አንለው I resemble ሰው ያለው who do you resemble ስለሆነ I subjectአችን ነው resemble verbaችን ነው አይደለም ከዛ በኋላ I resemble my dad ወይም ደግሞ I resemble my mom ወይ ደግሞ I don't resemble any of them እላለሁ I don't resemble any of them ማናቸውንም አልመስልም so I resemble my mom or I resemble my dad or I don't resemble any of them ማናቸውንም አልመስልም ሲፈልጉ ደግሞ I resemble በማለት ፋንታ I look like my dad ወይ ደግሞ I look like my mom ይሉታል ሌላ ጊዜ ደግሞ ሲፈልጉ ቁርጥ እኔና እናቴ አንድ አይነት መልካችን ሲሉ my mom and I are like two peas in a pod ይሏቸዋል my mom and I are like two peas in a pod ስንል እኔና እናቴ ልክ ያንድ እሸት ፍልቃቂ ነን ልክ እሸትን ፈልቀቃቸው ሽምብራ እሸትን ስትፈለቀቁት ሁለት ፍሬዎች አሉ በግራና በቀኝ ይሄኛው እሸትና ይሄኛው እሸት እንደማትለየው ሁሉ እኔና እናቴ ቁርጥ አንድ አይነት መልክ አለን ሲሉ my mom and I are like two peas in a pod ወይ ደግሞ my dad and I are like two peas in a pod ይሏቸዋል እኔና አባቴ ቁርጥ አንድ አይነት ነው ስለዚህ my mom and I ነው ግን እያልኩ ያለው ተመልከቱ አማርኛ ቢሆን እኔና እናቴ እንመሳሰላለን እኔና አባቴ አዲስ አበባ እንኖራለን እኔና እህቶቼ ፈረንጅኛ ላይ ግን እኛ አንቀድመም ሰው ነው የምናስቀድመው my mom ከዛ and I my dad and I እንልና my dad and I are like two peas in a pod ይሉናል ማለት ነው እስኪ ከኔ ጋር ፕራክቲስ ብታደርጉልኝ ደስ ይለኛል ታንግ ያው ዩቲዩብ እንግዲህ ስክሪን ነው በስክሪን አይታችሁ ኖት ወስዳችሁ ከሄዳችሁ ፋንክሽን የለውም let's do the practice እና እለዋለሁ ከኔ በኋላ please my students all right so my mom and I ከኔ በኋላ ትሉልኛለች my mom and አላልኩም ባይዘው ድ ሁሉ ጊዜ ማብሮ ሲመጣ ድ አይባልም ከዛ ፊት ደጋግሜ ያስተምራለሁ ቡናና ወተት ማለት ፈልግ coffee and milk ሳይሆን coffee and milk ዛሬና ነገ today and tomorrow የነበረውን today and tomorrow ጠዋትና ማታ day and night የነበረውን day and night I work day and night I struggle day and night I try day and night እያንደምንሄደው ስለዚህ እናትና አባቴ ስል my mom ወይ እናቴና እኔ ስል my mom and I ሳይሆን my mom and I ከኔ በኋላ በሉልኝ my mom and I come on my mom and I again my mom and I all right so my mom and I are like two peas in a pod ነው የምትሉልኝ አሁን እኔ መጀመሪያ ያለዋለሁ አጭሩ ከዛ ተከተሉኛላችሁ my mom and I are like two peas in a pod wonderful my mom and I are like two peas in a pod እኔና እናቴ መርካችን ቁርጥ አንድ አይነት ነው ስለዚህ አሁን ሙሉ ነው ከኔ በኋላ my mom and I are like two peas in a pod my mom and I are like two peas in a pod my mom and I are like two peas in a pod wonderful ባባትን ቀይረውና my dad and I are like two peas in a pod my dad and I are like two peas in a pod slow ስላርገውና አብረን እንሞክረው my dad and I are like two peas in a pod my dad and I are like two peas in a pod wonderful language is all about practice ያው ታንጋቸው አብሮኝ እንዲሰራ ስለምፈልግ ነውና በዚህ መልኩም I look like my mom ወይም ደግሞ I resemble my mom or my mom and I are like two peas in a pod እንደሚሉት ሁሉ ሌላ ጊዜ ደግሞ I take after my mom ይላሉ አንድ ሰው who do you resemble ስሉት well I take after my mom ብሎ ሲናገር እናቴን ነው የምመስለው በመልክም ይገልጻል በብዛት ግን ይሄን I take after የሚሉት በባህሪ በተለይ ቁርጥ አባቷን ቁርጥ እናቱን እንደምንለው በባህሪ ባነጋገር በሁኔታዎች ሁሉ ሰዎች ሲመስሉ ከመልክም አልፎ እስከ ካራክተር ድረስ ሲደርስ he takes after his dad ሲሉት ቁርጥ አባቱን ነው
የሚመስለው ስለዚህ who do you resemble ተባሉ well I take after my dad or I take after my grandpapa or I take after my grandmama እያልን ልንናገር እንችላለን ሴንትራል በዓለም አቀፍ የጉዞ ቱሪዝምና የቋንቋ ትምህርት ትልቅ ዝና ያተረፈው ዊሊ ቱርና ቋንቋ ታላቅ የምስራች ይዞላችሁ ቀርቧል። የእንግሊዝኛ ቋንቋ ትምህርት ከጀማሪ እስከ ከፍተኛ ደረጃ ለሚገኙ በሚስተር ዊሊና በውጭ ሀገር የቋንቋ ምሁራን ተዘጋጅቷል። የተዘጋጁትን ሰባቱንም የቋንቋ መማሪያ ሲዲዎች ከነመጽሐፎቻቸው በ999 ብር ብቻ በቢሮአችን በመሸጥ ላይ ናቸው። ሰባቱንም የእንግሊዝኛ ቋንቋ ሲዲዎች ካጠናቀቁ ብቁ የእንግሊዝኛ ቋንቋ ተናጋሪ ይሆናሉ። በተጨማሪም ዊሊ ኢትዮጵያ የዩቲዩብ ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ የእርሶንና የልጆችዎን የእንግሊዝኛ ቋንቋ ክህሎት ያዳብሩ። አድራሻ ቦሌ አትላስ ሆቴል ጀርባ ሻላምና ፍሻ ፊት ለፊት ያገኙናል። ዊሊ All right. Why are you here today? ደግሞ WH question ላይ why የምትሏን ወስደን why are you here today? ስትሉት አንድ ሰው ዛሬ ለምንድን ነው የመጣው ስትሉት I am here today to practice English language ይላል። I'm here to practice English language. I'm here today to practice English language. So why are you here today? To practice English language አንለው አንቆርጠው ወደ verb አንሄድም። subject verb object complement full ስሜት ምክንያቱም ሌላ ጊዜ ልታወሩ ስትሉ እንግሊዝኛ ውስጣችን እያለ ያለ መቻልን ስሜት የሚፈጥሩብንኛ ባጭር ኮሚኒኬሽን እየወረወርን ከሰዎች ጋር ያወራን ተግባብተናል ጨርሰናል ብለን ያሰብነው ከናንተ አፍ ሊወጣ ሲል ጥያቄዎች መልስ እንሰጣለን Do you like football? Yes. Which is your favorite team? Barca. Who do you like most in Barca? Messi. Do you watch football every day? No. When do you watch then? Sunday. እያልን ባጭሩ እየተግባባንበት እንሄድና እኛ ማውራት በተጠበቀበት ጊዜ ግን ከራሳችን subject verb well I love football a lot. One of my favorite football team is in Spain. It's a team called Barcelona. And the best football player that I've ever loved and I will never love as much as I love that guy. That's Mr. Messi. I love watching him playing, because, he does the tricks and the beautiful tactics and techniques whenever he plays football. So he's my top number one favorite football player in the whole world. እያለ ስንናገር እንግዲህ ይሄ ካፋችን እንዳይወጣ እኛ ስንጠየቅ ባጭሩ የመግባባት ስሜት እያደረግነው ስላስቀረኑ ነው። So, why are you here today? I am here today to practice English language እያሉልን ነው። How የሚለው ቃል ጋር ደግሞ ስንመጣ How do you go home? እንዴት ነው ወደ ቤትህ የምትሄደው? How do you go home? እንግሊዝኛው ላይ how do you go home ወይም ደግሞ how do you go to school ሲባል እንዴት ነው የምትሄደው ሲባል means of transportation ነው ጥያቄው። Okay? How do you go home ከተባለ ሰው I go home by taxi. Transportation ሊነግረን ነው። How do you go home? I go home by. ትራንስፖርት ስንጠቀሙ ለጊዜ by መኖር አለበት። So how do you go home? I go home by taxi. How do you go home? I go home by bus. I go home by car. I go home by train. I go home by ship. I go home by boat እያለ በእግሩ ወክ አድርጎ መሄድ ከሆነ ግን I go home by አይባልም። የእግር ጉዞ ሲደረግ I go home on foot ብለን ነው የምናገር። on foot በእግሬ ነው የምሄደው። So I don't take a taxi. I go home on foot ብለው ኤክስፕሬስ ያደርጉታልና how do you የምትለው እቺ ነገር ኮንፊውዝ እንዳታረግ ከዚህ በፊት በጣም ብዙ ትምህርቶች እንግዲህ ዛሬ 43ኛ ቪዲዮ ላይ ደርሻለሁኝ። በርካታ ይጠቅማሉ ምላቸውን ትራዲሽናል ሚስቴክ ያልናቸው እንደ ካመል ኢትዮጵያኖች በልምድ ያመጣናቸው እንደ ቋንቋ ወሰድናቸው ብዙ አሉ እንድታረቡልኝ ይፈልጋሉ። how do you የምትለውን ሴንስ የትኛውን ቦታ ላይ ብዙ ፈኒ ነገሮች ስለሚፈጥሩ ነውና ማኪያቶ አዟችሁ በውጭ ሀገር ላይ how do you like your what would you like to drink ይላችኋል። ምን ይምጣልህ I would like macchiato ትሉታላችሁ። just macchiato what would you like to drink macchiato ቀረ እንግዲህ ይሄ ቆራጣው። ስለዚህ what would you like to drink I would like macchiato ስትሉት how would you like your macchiato ካላችሁ ማኪያቶን እንዴት ነው የምትወደው? I love my macchiato so much. I'm addicted to macchiato. I drink twice or thrice a day. በቀን 2-3 ሳልጠጣም ማሉለው ነገር ነው እወደዋለሁ ሳይሆን እየተጠየቀ ያለው how do you like your macchiato? macchiato እንዴት ይሁን? ነጣ ያለ ይሁን? ጠቆር ያለ ይሁን? ኖርማል ይሁን? የሚለው ነው። ክትፎ ቤት ቁጭ ብላችሁ ክትፎ ስትሏቸው ራሱ እኮ ክትፎ እንዴት ይሁንልኝ ይሏቸዋል። እንግሊዝኛ ላይ how do you like your ክትፎ ሲል ትንሽ ገባ ያለ how do you like your ክትፎ ለብ ያለ how do you like your ክትፎ ጥሬውን ይሁን how do you like your ጥብስ መረቅ ይኑረው how do you like your ጥብስ ደረቅ ይሁን አይደለም ምንለው ልክ እንደዛ ሁሉ ማለት ነውና የመጨረሻው WH question ላይ ዛሬ እንግዲህ መርጬ ነው ሴሌክት እንዲስማማ ለእናንተ ለንግግር ዴቨሎፕ እንዲያደርግ እነ ዊችን ምናምን እነ ሁምን ያወጣኋቸው ብዙ አሉና
how many በምትለው ደግሞ መጠየቅ ስንፈልግ how many siblings do you have ይላችኋል how many siblings do you have ብለን ስናገር siblings ማለት ስንት ወንድሞችና እህቶች አሉ ይሏችሁ how many brothers and sisters እኛ ስለለመድ ነው አይደል how many brothers and sisters do you have እንደማለት how many siblings do you have ካላችሁ 2 brothers and 3 sisters አንልም አንቆርጠውም I have how many siblings do you have ብሎ ነው የዘጋው ሲጨርስ ጥያቄውን I have one brother and one sister ብዙ ጊዜ አንድ ሲሆን one በማለት ፋንታ የማለት ልምድ አላቸው because it represents one ስለዚህ I have a house ብዬ ከተናገርኩ of course አንድ መሆኑን ያሳያል ሁለት ከሆኑ I have 2 houses ስለምን ማለት ነው I have a car አንድ እንዳለኝ ያሳያል I have a child ካልኩኝ oh how many አትሉኝም because I have a child it means one ማለት ነው I have anything ብቻ ስንናገረው እያልን ይሄን ነው የሚያሳየውና how many siblings do you have ስሉት I have a brother and a sister ብዬ ብናገር አንድ ወንድምና አንድ እህት መሆኑ ግልጽ ሆኗል ቁጥር ሳላስቀምጥ a brother and a sister I have a brother and a sister My brother lives in Ethiopia but my sister lives in Tokyo ብዬ ስናገር ወንድሜ ኢትዮጵያ ሲሆን እህቴ ግን ቶኪዮ ውስጥ ትኖራለች ስለዚህ in such a way language ልምምድ እንድታረጉልኝ እፈልጋለሁ እንግዲህ ይሄንን የ8 ሳምንታት የቀዳሜ የቋንቋ ንግግር ስኪሎች በተለይ ውስጣችሁ ያለው ፈንቅሎ የማውጣት ቴክኒኮች የሚባሉ ናቸው እነዚህ ነገሮች እንግዲህ መታችሁ አቴንድ ማድረግ አልቻላችሁ ብዙ እንዳላችሁ አይቻለሁኝ ሶሪ እንግዲህ ያው ሊሚትድ የሆኑ ሰዎች ማስተናገድ ስለምችል እነዛን ሰዎች እንግዲህ በ3 ፈረቃ non stop እያስተማርኩኝ ነው ያለሁት እንግዲህ በቀጣይ ደግሞ ሌሎች ፕሮግራሞች እንደማዘጋጅ ተስፋ አደርጋለሁ ladies and gentlemen እንግዲህ በቀጣይ ደግሞ በሌላ ክላስ ላይ ይጠቅማችኋል የማስባቸው ሌሰኖች ይዤላችሁ መጣለሁ ladies and gentlemen men and women lasses and lads boys and girls all my students around the globe thank you very much for the golden time and a great time we had together on this screen and I'm going to meet you guys next time as soon as possible with a brand new video for you ladies and gentlemen ciao ciao